anai ih sĭ mă blĕt mơ̆ ih. Ih, mă blĕt. Dua gih yơh. Kâo ƀuh yơh, kâo ƀu hiăp răm tui gih yơh, tui mă blĕt ôh kâo anŭn. Dah kâo tui mă blĕt, kâo ƀu hmâo dêh đĭ ôh, kâo ƀu hmâo sang dŏ, kâo ƀu hmâo mă bruă ôh. Anai, ih mơ̆ kâo ră ruai. Ơ, hmâo đu. Hlak kâo čơđai anai. Ơ, mi ih kâo anŭn lah. Tương đương chính phủ lah kâo anŭn, hiăp hă. Ƀơh, hơnŭn kâo. Ƀơh dua gih anŭn. Kơ jâo kâo anŭn tương đương dih. Wa. Ih mơ̆ kâo laĭ wa. Anŭn, ƀơh lĕ, nong khĕ lĕ ñu mơ̆ rơgơi, lĕ ih, ñu mơ̆ rơgơi, ih mơ̆ rơgơi, hiư̆m pă. Ñu thâo ñu, thâo ñu, thâo. Ih lăng anŭn, đơ Tây Nguyên ta. Kâo ih laĭ anai. Đơ Tây Nguyên hơtô kâo rơgơi. Đơ Tây Nguyên ta hơtô kâo rơgơi. Kâo biă mơ̆ng sang ană. Kâo biă mơ̆ng sang ană tơm kâo ngă hră rai pơ Mi anai. Ƀing kâo mơnuih anai. Rơgơi mơ̆ng anet lah. Yua Mi kâo djai hĭ. Kâo gir anai hrăm dơ̆ng kâo prŏng. Kâo lui ană, lui bơnai kâo gir anai hrăm khŏm hmâo anih dua păn. Anih jơ̆ng pô dua păn anŭn chương trình kâo lớp 12. Dah ih kiăng thử môn toán kâo ngă lăng lah. Hơnai. Ơ, Mi. Mi ah. Arăng kă hmâo mơ̆ng tivi kâo yơh, mŭt tivi đưm anŭn huyện Chư Sê ta ta. Hơnai. Ih laĭ hơi, ih laĭ tơña mơ̆ ring anŭn. Hơnai. Hă? Hơnai. Ih hưt luai mă blĕt tăm yơh ih. Hơnai. Ơ, luai dua gih mă blĕt ha boh rô tăm yơh. Hơnai. Samơ̆ nong kâo lăng ƀlŏr, lăng ƀlŏr lĕk lĕ, đưm lĕ lĕ. Ƀlŏr ôh, ƀlŏr ôh, hmâo ƀlŏr ôh, kâo hmâo. Hiư̆m kâo laĭ ƀlŏr. Hiư̆m kâo ƀlŏr nong. Sang hmâo. Dêh đĭ hmâo. Mă bruă. Nong triăng. Nong ƀu lah ôh. Samơ̆, sa ră mă bruă. Ih mơ̆ anai. Ih mơ̆ anai anai. Hiăp tơ̆ng lah, hiăp tơ̆ng gih anŭn ñu laĭ kâo lĕ, ñu lah, ñu lăm. Tơdah ñu laĭ hơwăt đôč anŭn ƀu tơ anai. Kâo ƀu hiăp ih ôh Thuyên. Kâo ƀu hiăp ôh ih anŭn, ih hưt ƀing gih Yuan, djơ̆ yơh ƀing mă blĕt anŭn. Djơ̆ yơh kâo ƀu hiăp ôh. Ñu lui mơtam. Ñu lui mơtam djơ̆. Anai ñu tŭ blŏk pơ ñu, hiăp anŭn, hiăp brơi, hiăp brơi, brơi anŭn. Hiư̆m ñu, ñu laĭ kâo blŏk, kâo hưt pơ ñu, gĕt ñu. Hlâo kâo dŏng ñu anŭn ta. Kâo hiăp tŭ ta, hmâo hiăp pơkluh pơhil wai ta wai. Pơ ñu lĕ hiăp pơkluh pơhil tăm, ngă kâo tăm anŭn, anŭn. Ih lăng kâo đang mang mang, ƀu ƀiă thâo kâo. Kâo, Mi ơi. Kâo tơ đet ñu anai, kâo đet ñu anai. Tơdah ñu ră ruai kơ gĕt ñu ñik kâo tơmĕn, tui ta kâo ñik ih, ih ñik kâo tơmĕn. Ta ră ruai. Kâo tŭ, samơ̆ tơl ñu laĭ ti mă prăk ñu anŭn ti čuôk ƀing iâu ƀing công an rai mơ̆ anai, ti mă anŭn anai kâo ƀu tŭ, kâo đet mơ̆ kâo đet. Lah, kâo laĭ anai. Kâo ruai ƀing gih mơ̆n tŭ ƀơi čar Thái Lan anŭn. Ƀing gih anŭn, tơlơi ta. Ta lăng klĕ, pă ƀai tơdah Thái Lan thâo tŭ jum gih anŭn hiam yơh. Lŏn Thái Lan thâo tŭ jum gih hiam yơh, gih ƀu ƀơ̆ng pơ dih. Čĕ dŏ ngă hmâo pơ dih hiam yơh. Pơ ta yơh laĭ gĕt. Mơnuih ta anŭn, ta dŏ pơ dih ƀu djơ̆, dŏ anai ƀu djơ̆, yơh anŭn, ană đuaĭ anai pơ Thái Lan, tŭ kơ gơ̆ tŭ jum ta. Hmâo lŏn, gơ̆ hơdip gơ̆ wĕ, ta yơh laĭ gĕt. Ƀing ñu yơh laĭ anŭn, yơh laĭ anŭn kiăng ƀing čuôk, brơi ƀing arăng anŭn mă ƀing gih anŭn. Kâo. Dah laĭ gih anŭn kâo nao tơ̆ng mă. Kâo pap, kâo kiăng laĭ lah. Ih mĭn lăng ôh. Ta čơđai. Kâo ruai truh pơ anŭn čơkơi ta bí mật anŭn, ră lăng khač kơ kai mơ̆n. Ƀing ta ngă anŭn bí mật anŭn ta yơh ngă gĕt. Kơ anŭn, dŏ Jrai ta mă, dŏ Jrai ta ƀing ta đaŏ. Samơ̆ kâo ka ƀu khĭn lĕ hiăp sat ƀing gih ôh. Kâo ka ƀu khĭn lĕ kiăng lĕ mă ƀing gih ôh. Hil kơ gơ̆ lĕ. Gơ̆ lĕ mă mai gơ̆ mă tự do ñu. Tự do nhân quyền. Tự do ngôn luận, tự do. Tơ kơ dah arăng mă ƀing gih anŭn lĕ yua anŭn ƀing gih. Kơ ta sur tua, ta dŏ Jrai ta ta. Sur kiăng anŭn mă ƀing gih. Kơ ta sur kơ ta. Kơ tĭng lĕ wă. Tui anŭn kâo hmư̆ anŭn ngă kơ anŭn met yang anai. Yua, ča phat đĭ Jrai anŭn. Gŭ lĕ kơ kiao, tao lĕ ƀĕ in jan, yŏng čă. Yŏng tơmeh grê, đĭ glăi yŏng ta. Yua yŏng ta tơ met yang mă tơ arăng krư̆ đal yua gĕt. Yua biă mơ̆ng ñu mơ̆n. Yua biă mơ̆ng ñu yơh. Tơ anai dơ̆ng lĕ, tơ anai lĕ hil yua, tơ anai tơ hil tơ gơ̆. Dơ̆ng anai ñu ču lu mơ̆n ñu wă. Ñu anai ñu ƀu geh anŭn. Ih thâo ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ anŭn, ñu ngă Dega anŭn, ñu lăng teh či grê, či blư̆ yơh ñu tŏ đuaĭ. Yua ôh. Kâo sat kơ ƀu ñăn ñu ôh. Ksor Kơk ƀu ñăn Ama Čăm ôh, Ksor Kơk ƀu ñăn Y Mut Y Duen, kâo tơña ñu. Kâo tơña Y Mut Y Duen. Klei, yua hơget lĕ gih lĕ ƀu mă bruă hăng Kơk. Kơk ƀu ñăn mơi ôh, Kơk sa thai mơi. Klei, yua hơget. Yua dah Y Mut Y Duen anai. Ƀu nao mă thom. Ta tŭt sut arăng anŭn. Hiư̆m ta thom mơnuih, mă bruă ta anŭn. Anŭn yơh, Ksor Kơk sut ñu. Sut Y Mut Y Duen. Ƀu mă bruă hăng Ksor Kơk ôh. Ñu anai kơ kai mơ̆n ñu anai. Ƀing anŭn Ama Čăm anŭn kâo mơ̆ đang ruai anŭn tơña Ksor Kơk kiăng ngă anŭn phŏ Ksor Kơk. Kâo ƀu brơi ôh. Yua dah anŭn Ama Čăm anŭn djă ba anŭn brơi dra. Arăng rai mă bruă kơ ya. Ñu mơi thâo djă brơi dra, dŏ brơi dra. Kâo ƀu brơi ôh, ih thâo, kâo sut ñu. Kơ anŭn ñu anŭn. Anŭn hă. Ñu anai anŭn, lĕ Ama Čăm lĕ ngă anŭn anai anŭn. Sat, brơi ñu lĕ ñu yơh anŭn, kâo ƀu ñăn ñu ôh. Ƀu ñăn ñu ôh. Ñăn ôh. Kâo hiam Kơk. Kâo hiam Kơk là ngày 15 tháng, ngày 19 tháng 5. Kâo hiam Ksor Kơk ngày 19 tháng 5 2010. Hiam Ksor Kơk. Hlak ƀu anŭn Kơk čen kâo họp ƀơi Greenboro. Kâo dŏ pơ Lincoln. Kơk lĕ ih plŏng ter. Rĭm mă bruă hăng kâo. Kơk kiăng kâo plŏng ter rĭm mă bruă hăng ñu. Ih thâo? Ñu tŏ kâo anŭn. Ƀing kơ lăp kâo ñu, ñu tŏ ôh. Ih thâo? Yua hơget kâo ñu tŏ kâo. Kâo laĭ ƀing ñu, kâo laĭ ih thâo kâo dŏ pơ čar Việt Nam. Kâo pơđuaĭ hră ih. Kâo iâu thư hră ih, hră Kơk anŭn čih pơ kâo ih thâo. Ƀing Tây Nguyên ƀu hmâo, kâo hmâo. Ƀing mơi anŭn, ƀing mơi tơ anŭn, pơ ih anai anŭn, Ama Nuen pơ ih anai. Ama Nuen sô gơh anai, gŏp mơi anŭn. Ama Nuen pơđuaĭ hă. Ama Nuen gah vùng mơi. Ama Nuen ƀing mơi anŭn lĕ, ƀơi gih anŭn hmâo tah hă, Ama Nuen anŭn ƀơi gih. Ƀing mơi anŭn, anŭn họp pơ anŭn plơi Ƀăn Sô Mahang. Họp pơ anŭn plơi Plôm mơi anŭn họp, ih thâo. Họp ƀing anŭn, anŭn jao thư kâo ruai họp abih bang čang anŭn, arăng thâo lŏn ia Jrai. Mơi kâo ngă. Ƀing gah plơi Ku ka ƀu đŏk hră ôh, ka ƀu ba, ka họp ôh. Ƀing wơ̆t Ama Čăm. Kâo băm Ama Čăm anŭn ƀing kâo laĭ anŭn pơ Mi, ih ƀuh ƀiă Mi, ƀiă Mi hăng anŭn Ama Čăm anŭn, ƀiă Mi anŭn lĕ sang jơnum ngă mục sư ñu anŭn. Mục sư. Mục sư đaŏ blung hlâo. Ƀiă đaŏ bơnai anŭn. Kâo laĭ pơ ƀiă đaŏ bơnai, kâo laĭ kâo dua mơi Ama Čăm kâo ur krao. Kâo ur krao arăng mă kâo, trư̆ kâo 5 thŭn. Pơ Hà Nội dih. Čem Ama Čăm biă ñu đuaĭ. Đuaĭ lăp pơ čar kơ ur kâo laĭ. Ih ta klei djai ta, ta lăng ta tơpă klei djai ta. Klei lĕ, hiăp ta, hiăp ta ñu lĕ, ô, dŏ. Ñu ngă tha sang yang lŏ anŭn. Ô, dŏ, ta lĕ soh yơh kâo, anai, ta, ih, kâo tơlơi pơñeh ta, ơi. Anai lĕ, mơ̆ ôh. Hiăp lăng lĕ ngă lĕ kâo ôm năm, hiăp lăng kang, ih, ƀă tơjuă lăng yuăt yâo anŭn, so ruang gang drơi thŏn anŭn. Yơh, yơh, so ruang gang drơi. Ñu brơi arăng laĭ ñu soh ôh. Ñu soh tơ mơ̆n laĭ jơ̆ mơ̆n ñu. Hiam ôh anŭn. Yuăt yâo đưm đă ta lĕ, ta lĕ arăng iâu là chế độ phong kiến anŭn. Người bóc lột người thŏn anŭn. Tơ̆ng ƀu hiam ôh. Yua ñu mơ̆ klei mĭn ôh, ñu git ñu ngă. Ih lăng kâo anai. Năm 1975 anai, kâo ngă là công nhân viên chức nhà nước, kâo anai. Công nhân viên chức nhà nước, 5 năm, truh năm 79, kâo glaĭ pơ sang. Glaĭ pơ sang dŏ bơnai kâo, kâo ngă cán bộ xã, cán bộ thôn, thư ký thôn kâo anai. Thư ký thôn, trong thư ký thôn kâo ngă cán bộ xã. Mơ̆ng cán bộ xã lĕ kâo là thống kê kế hoạch xã. Thương binh xã hội anai. Quản lý thị trường anai. Thú y xã anai kâo anai. Mơ̆ng xã kâo anai. Tơdah huă kâo, tơdah kâo huă mă đaŏ anŭn, arăng brơi kâo ngă anŭn truh pơ Hội đồng Nhân dân huyện kâo dih. Ơi thâo. Ơ, yua kâo đaŏ anŭn, arăng lui kâo. Ƀu brơi ôh. Lĕ kâo Phrô. Lĕ kâo Phrô, lĕ kâo đaŏ anŭn. Tin lành anŭn, Phrô. Jing kâo lui mơ̆n, lui yơh. Kơ̆ng kâo, kâo ngă anŭn giáo viên anŭn kơ. Ngă giáo viên 4 năm. Kâo ngă giáo viên anai, kâo bưp hăng Khairabol. Khairabol Mi anŭn. Mi là phi chính phủ, ih thâo anŭn. Ñu anŭn git ñu, ñu thâo ñu, hmâo kơ thâo ñu. Ƀu hmâo kơ đôč hiăp đôč lah. Hmâo kơ đôč. Ok. Ƀu hmâo răm ră kơ đôč, kâo či răm ră biă anai. Ok. Ih lăng kâo răm ră anŭn. Lớp, kâo răm ră mơ̆ng lớp 1 truh lớp 7. Mơ̆ng lớp 1 truh lớp 5 á, kâo là đứng một, đứng nhất, nhì, ba. Tơdah kâo ƀu hmâo đứng nhất, kâo đứng nhì. Ƀu hmâo đứng nhì, đứng ba. Kâo răm mơ̆ng lớp 1 truh pơ lớp 5. Kâo hrăm lớp 6, lớp 7 anŭn, kâo đơ̆ng nhất soh. 6, lớp 7. Đơ̆ng nhất soh. Rơgơi kâo, tŭk yang rơgơi kâo, ƀu djơ̆ lĕ tŏ ôh. Ih lăng kâo hiăp hă? Gih mơ̆ ten kâo hiăp mơ̆ng kơ thâo. Kâo tŏ mơ̆ng tơlơi đaŏ. Ih lăng kâo laĭ abih mơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn. Yua anŭn kâo laĭ anŭn, Phrô anai thăm Phrô. Nŏng kâo. Ƀing gih thâo mơ̆ tŏ nŏng kâo. Nŏng tel. Ñu thiệu tá Phrô ñu. Ƀing ñu tơ anai rŏng anai. Ƀing ñu tơ sar kơk anai. Kơp ñu anai, kơk anai. Ih mă ñu, ñu anai. Nŏng kâo hmâo ƀing ñu anŭn, tŏ. Ih ñu lăng mĭ wa. Nŏng tel ñu thâo anai ñu. Mĭ kâo djai, mĭ kâo djai, ama djai mơ̆n anŭn. Ƀing ơi yă ngă than Prăng, than Mi, than Phunrô. Than cách mạng, lơkŭk lơkăk yơh ih. Kâo thâo kâo lĕ, samơ̆ lĕ gơ̆m nŏng tel anŭn. Ñu thiệu tá anŭn, Phrô ñu. Ƀing tơ Rô Bleo anai, gŏp ñu anai, ƀing Rô Bleo ƀing tơ anai rŏng anŭn, gŏp ñu anŭn, thâo. Yua ñu anŭn, thun 75 anŭn, cách mạng giải phóng anŭn, mă ñu. Tơgĭ ñu. Mơ̆ng thực tế kâo thâo ƀiă ƀu hmâo lĕ pô lĕ, lớp 9, lớp 10 hmâo ôh. Hmâo ñu hmâo ôh. Tui. Anai. Anai. Ƀu ôh lĕ, ih lĕ kâo ƀlŏr hă, ih lăng gih dih anŭn. Dah ngă gĕt gĕt gih dih. Dŏ anai mơ̆n. Ê, nŏng. Hăng mơ̆ hmâo yua mơnuih pơtô anŭn. Anai. Kâo laĭ ih hŏ. Ê, kâo hmư̆ ih anŭn ñik ñak kâo ƀing anŭn wa jang ră ruai pơ kâo anai hiư̆m pă. Ih nao hrăm đại học pă. Anai. Đại học hơget ih hrăm. Anai. Ih đối xử lăng hăng kâo. Anai. Dăm ñu laĭ anŭn ih nao hrăm đại học. Anai. Kâo thâo ih hrăm anih lớp 12 kă truh ôh. Anai. Ih thâo yơh? Lớp 9 lĕ. Anai. Yơh lĕ, klao kơ lĕ. Kâo thâo bằng chứng chỉ ih kâo ƀuh hă. Ih biă lăng tơ anŭn, mă lăng bằng ih. Bằng đa.